Kilakna bung 8. Chiamtehna sagihna. Chiamtehna sagihna a phel laiin dakkal kim khat sung van a dai sipsip hi. Huchiin Pathian maa angel sagih dingte ka mu a, amaute kiangah pengkul sagih piakin a om hi. Huan angel dang khat a hongpai a, gimnamtui halna dangkaeng bel tawi in maitam kiangah a ding hi. A kiangah gimnamtui tampi laltutphah maa om dangkaeng maitam tenga mi siangthou tengteng thumna toh hel dingin piakin a om hi. Huai gimnamtui khu leh mi siangthoute thumna angel khut akipan Pathian maah a zamtou hi. Angel in gimnamtui halna dangkaeng bel a la a, huai maitam a meiin a hihdim a, leitungah a paikhia a, huan awgingte, vangingte leh khophiate leh zinlingte a hong om hi. Pengkulte huan angel sagih pengkul sagih tawite mut dingin a hong kisa uhi. Angel masapen in a mut a, sisan toh kihel gial leh mei a hong om hi. Huaite leitunga paihkhiakin a om ua, leitung mun thum a khen mun khat a kangbei hi. Huan sing mun thum a khen mun khat a kangbei a, loupa hing tengteng a kangbei hi. Huan angel nihna in a mut a, tang lianpi mei a kang banga kang hileh kilawm tuipi a paihkhiakin a hong om a, tuipi mun thum a khen mun khat sisan a suak hi. Huan huai tuipi a thilhingte hinna neite mun thum a khen mun khat a si ua, long mun thum a khen mun khat hihsiatin a om hi. Huan angel thumna in a mut a, van akipanin aksi lianpi meisel banga kuang hong kesuk a, lei mun thum a khen mun khat leh tui khukte tung a deng hi. Huai aksi min gamsai ahi. Huan tui mun thum a khen mun khat gamsai a suak hi. Tuite hihkat a a om ziak un mi tampi a si uhi. Huan angel lina in a mut a, huan ni mun thum a khen mun khat leh kha mun thum a khen mun khat leh aksi mun thum a khen mun khat hihsiat a hong hi a, huchiin a vaknate uh mun thum a khen mun khat hihmialin a om a, sun hun seh thum a suah seh khat leh zan hun seh thum suah seh khat beisakin a om hi. Huan ka et leh angel khat van laizawl a lengin aw ngaihtakin, "Tunggik, tunggik, angel thum pengkul mut lai dingte leh huai ging hong om lai dingte ziakin leitunga omte tung a gik," a chih ka za hi.